Hello, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Adi ako tipagawas hiton Barangay 13, ngadto ako ha may kadagatan. Pagkita hiton dagat kun ano na yana, kun gaano pa kadagko hiton balod, ngan kun may-ada mga naruba nga mga balay or mga nagkapaparas nga mga kuan, puno. Asya pa la it siyada nga kinikita. Gutiay la. Mahangin-hangin pa, kaya an paggawas karo kanina, kuan hiya, may tariti. Ginhulat namon nga mawara kay waray namon payong nga dara kay igpapalid kay medyo mahangin-hangin pa. Asya iton an kuan han may matter, tipakadi kami hit may seaside. Naglalakat kami. Baktas la. Ginkikitaan namon iton mga tagliligid kun may-ada mga nahibang nga mga tanaman o mga puno nga nagkahuglog hin damo, iton mga sanga nagkauutod o balay nga nawaraan bubong. Pero waray man, maluoy. Asya it nga maupay la, salamat sa Dios nga waray kita kaura-ura dinhi ha Eastern Samar. Labi na iton bungto hiton Dolores. Iba gud iton mananabang dinhi ha Dolores, iton amon patrono, hi Señor San Joaquin, an apoy ni Jesus. Kaya maupay iton amon patrono nganhi. Diri kami ginpapabay-an panabangan. Pirmi kami ginaampo nga diri kami maura-ura. Sus, yadi na niyak upod. Naghukas na han sapatos. Ano na ini? Nakabaktas na ini yana. Ginhukas an medyas kay nagsinuro sapatos, mara mga baha. Baha pa. Tikang han kantino. Ayun. Tag-usa na la kami sipit, ak na la initsahan. Kay bisan naman la kami magtag-usa, at least diri maura-ura an duha nga siki makakatumak hiton mga bato. Yan, padayon kami ngadi hiton ligid hiton dagat. It an pamati, pero hita, nagkakaladkad pa iton kalibutan. Sige pa iton iya, kuan, nagngangalit na mga alon. Malikay kami nganhi kay kuan ito, na siya tagligid kami han baha para di kami maura-ura. Pwede hini dinhi usa nga hideout hin mga fraternity. Adi tambayan hiton kabataan, amon la ginligiran. Yana, adi na kami hiton ligid hiton baybay. Dara hiton hangin, nag-voice over na la ak kay asya la gihapon, diri magigibati-bati han hagawak. Asya ini yana iton dagat. Habang nagkukulaw kami hiton mga tagliligid, napansin namon nga adto nga yadi nga balay nga igpapakita ko ha iyo. Yaan tawi in hiya han amon pamukotan. Pero yana, medyo kuan na hiya. Yadto na mismo hit iya ligid, iton nga tubig, hiton sobra nga kadulok hini nga tubig dagat. Yana, adi kami maglalakat kami ngadi ha may banda hit boulevard. Pero magliligid la kami kay may-ada man hini aragian. Bagamat damo la iton kuan, an mga banwa nganhi, as in, turapi. Kay siguro an balod kagab-i, kumanhi. Iton, kitaa man naton na nahapi ba hiya. Nasinag na iton haring araw, maluoy. Thanks God. Waray man iba na mga aagian na. Ani na kami nagkalugsong. Ya, natabok kami hin may-ada guti nga. May-ada, dida hinahimo hiya nga sapa. Yadto man. Siguro an tubig hiton kagab-i nakada ngatanan. Tapos yana nga nahubas-hubas na. Kusa hiya nga igin-aanas ngadto hiton dagat. Yan, tipaanhi na kami hiton may-ada banda hiton sabang. It yada nga mga kuan, asya it an dara han bagyo nga Tino. Tikang ha kadagatan, iginkanhi han ligid. Dagko nga mga kahoy. Kaya kuan dada man, gidadamo iton linison. Sabagay, mga kapatid, pag normal na iton panahon, ini hirayo ini, antaw ini hiton kadagatan. Kaya diri ini mga basura mapapansin. Ha ligid la iton, damo iton mga tawo nga mga rahoy, may gagamitan da naman ini. Harani na kami hiton boulevard, dida na, natatan-aw na namon. Lubog la gihapon iton kuan, iya tubig. Nagharalo na kasi an kanan tikang ha iraya nga tubig. Tapos an dagat. Yada, diri na kami mag-iiha, maluyo na kami ngadi ha may boulevard. Adi nakaluyo na kami hiton sabang. Didi to may Seaborn. Adi na kami tipakadto hiton boulevard. Yana pa la akin pakaagi, bisan kon taga Dolores ako. Kay adi nga igkasi, masyado hiya nga maaram hiton dalan. Nakita ko iton mga kuan, lantsa, adi tagliligid. Sugad liwat han una nga pagbagyo han Opong, ira ginkaligid. Pero mas hirayo ini, kay nababaraka siguro hira han super typhoon. Mga hibang adton mga balsa, adton mga kawayan kay mga medyo dumog-dumog na. Asya it nahitabo, mga uka-uka na. Ginhibang an, ngada, an balod, kinada han boulevard. Nagbabalod man liwat it dida pag may bagyo. Adi nagkakalakat kami tipakadto mismo hiton sentro hiton boulevard. Makikita la gihapon naton iton mga magkadurudilain nga mga lantsa nga iginlikay. Didto ta mga mangirisda naglilinis na. Lakat-lakat pa kita ngadi. Ngadi kita hiton unhan kay may-ada mga makikita ta nga iba-iba nga mga tawo nga nagkukumpuni han ira mga iginlikay nga mga lantsa. Mga hibang mayak, ngan iton mga basura, yada na liwat, dida liwat hira landing hit nga mga balsa nga hibang, nakipag-agrupod hira han pag-anod. Nagharalo na iton lantsa han peryahan. Yada na mismo hiton kuan, playground han kabataan. Sige, lakat-lakat pa kita para mangita pa kita kun ano iton mga nanhihitabo dinhi hiton ligid. Yada nga truck siguro nagpaaga na it hiya dida nga nagmamaritisay na iton mga mangirisda. Pero maaram na kiton kun ano niya rin niya istorya. Pasalamat nga waray kita kaura-ura. Dida na mismo hiton kuan ka kita. Adi na kita hiton sentro na. Hiton boulevard. Iton mga puno, makikita pa dida iton mga hangin, nga medyo makaseg-kaseg pa bisan hupa na an bagyo. May-ada mga tricycle nga nagkakalabay, may-ada nira mga baligya na nagtikang na an ira panginabuhi. May baligya na hira nga mga orange. Inag-aaga pa gud hira. Pero maupay man iton prutas liwat hit aga. Waray mga nagtitinda ngada kay medyo aga-aga pa. Iton mga nagkalabay, iton malunggay pandesal, tapos mga prutas taga-aga nga iginlilibot. Kadak-an makikit-an dinhi iton mga tambay, tagliligid, mga mangirisda nga nanganginano han ira mga lantsa. Ito, ito mga ligid puno. An ira mga palutaw, o, an mga buya, yadi tagliligid. Kay an ira lantsa, adi man hawas, ginhawas an mga buya. Makikita niyo malinis iton boulevard. May-ada hin nira mga street sweeper nganhi, bisan kunta alas 3 pa la iton kaagahon. Magduruto gud. Usa dida hiton Team Malakas. Idto an usa. Hi Ate Linda. Asya nga iton dahilan nga malinis iton boulevard. Yada, nagkirigta an mga taga Team Malakas. Idton ha igkasi, oho. Tara. Ready for picture taking na naman ini. Tara, na-ready na, oho. Oy.